Heddiw, rydyn ni'n ymweld â'r siop siarad a grewyd gan gwmni gynulliadau o My Days. Mae hwn yn ofod gwych sy'n gwahodd pobl i ddod yma i sgwrsio, cysylltu a dysgu am ddemocratiaeth. Heddiw rydyn ni'n lansio ein hadroddiad interim yma. Dros y flwyddyn ddiwethaf, mae pobl Cymru wedi ymuno â sgwrs genedlaethol am ddyfodol ein gwlad. A heddiw, rydyn ni wedi llunio adroddiad, hanner ffordd drwy waith y Comisiwn ar ein canfyddiadau hyd yn hyn. Daw'r adroddiad i'r casgliad, nad yw'r strwythur gwleidyddol presennol yn hyfyw ar gyfer darparu sefydlogrwydd a ffyniant i Gymru. Yn ein barn ni, mae 3 llwybr cyfansoddiadol am gen o ran sut y gallai Cymru gael ei rhedeg a allai wella bywydau yn pobl. Yr ewis cyntaf yw cryfhau a diogelu'r setliad datganoli presennol. Yr ail opsiwn yw creu dull ffederal gyda chyfansoddiad newydd ar gyfer y Deyrnas Unedig, sy'n creu cydraddoldeb rhwng Cymru, Lloegr, yr Alban a Gogledd Iwerddon. A'r trydydd yw annibyniaeth, lle bydd y Cymru'n dod yn wlad sofran. Mae pob un o'r opsiynau yma'n cynnig cyfleoedd, heriau a mwy o gwestiynau. Beth bynnag yw eich barn am gasgliadau yn hadroddiad interim, mae mwy o waith i'w wneud o hyd, a dydy ddim yn rhy hwyr i chi gael dweud eich dweud a siapio sut y gallai Cymru gael y llywodraethu yn y dyfodol.